piano pele violin moto oi ngai haape tasi ukulele fuluta moina hisabe kala netu hula ameliame Sio to faanga hango we kakala balatasi luva meloto olata Eongo kanali ia loto pe amoe atamai lo metinai si holi amamani Mai soa ensayo Mapue fuiva I hapo holo e lupe o tatataki aho Ia aisio toloto hoko e mama kopo Kaupo ure mama poto moe ilo Ia tava ke toto mapue fuiva I hapo holo e lupe o tatataki Toloto hoko e mama kopo kaupo ure mama poto moe ilo Mai soa ensayo Alukia aelo toni Ne uongonga Te tupulaki Kanonga asiete hori Soa Messione Malolele e tonga kotoa pe a o ma tari whiwhia ki mōtolu I he hoatani ki he ki pōkalama ma ke he ko ia whakahoka te hoatani pe a ki mua pe a kamata ku tomo ato ai whatapu me he whare whakamawhola rea mo ata kai ata mo ki maua ke mawhahoka te ki pōkalama ma ke he ko ia whakahoko I he hoatani ko e tau mua koe ki pōkalama ko he hoatani o ku whekau akia mo e kau tare ni te hiwa I tō ngani pe he whoki ki muri ka koe kau tō ngaini o ku tau pōpou I ki nau tolu I he tare ni te koe au nau whahoko ka koe tau mua ia o le te o koe ni koe share e te tare niti o ku tatau e pepo ke hae te tare niti o whakahoko ka ku pōpou ilahia I he le te o pe koe whakamawhola rea mo ata koe ni ai a koe Unique Talent Radio ai a ku mautaritari whiawhia ai tonga kotoa I tō ngani pe he whoki ki he ope ke nau kau mai ki he ki porokalama koe ni ai koe kamatai ni I he ahoni whanganga ke whakahoko ki porokalama koe ni I he hoa tātu si te kotoa pe pea o ku whemau ho mō pōpou pe ke o mō toko ni ki hono share tau ki porokalama
whakawhi mai e maheni pe he ki e whaamiri mo hawhahinga taha pe e lawa ke whakawhi mai ke nau whanongo ki he ngahi hiwa. Ai ako i ngahi taleni tēne e kaule katonga pe, mātu atonga, i he tongani pe he whoki ki he ope, mā tātānaki mai ke o atu i ka ki tautolu i he hoa tāni. Ki mua koe patau hokat ke whasoko, wheloto pe ke whawhiloa ki atu au ko kuingoa ko Ana Lui, pe he ki hoku tō taha DJ ko Junior Whaoso, i hene pe he lewa, ko koe mea pe ko whie mau ke mō shea tau Polokalama, whakawhi mea ki nau tolu, o ku nau whie kau ki he Polokalama, mo whanongo whasi, whanong ki ngahi leo, o ki nau tolu kau tare ni te hiwa, whakawhi mea ki nau tolu ki lotoni ke tau kau whakataha. Koe te utuku rewa ke DJ, ke ne whiri mai tau whashoko, pea ka pau, o ku iai hataha kua hane likuesi, o ku lawa pe moia tuku mai likuesi, ka koe os mau ai lisi ai toko taha koe a DJ, ka ku kai ke kovi hono tuku mai homo likuesi, te upaasi pe ki ai, ke ne whai ngā ue ki ai, ka koe tau whashoko koe e tuku atu, koe te whanongo ki ai a whe, hono hiwa i atuia e Toloa Whirimoehala Junior.
Malo apito DJ como tok whanongo mai ki he teo whanongo ki ai a whee, hono toi hiwa ia tuko ia toloa Whirimoihala Junior. Ko whee tatalele whoki heni a ki mo tolwan ko skama ki tau porokalama ana whinau ria waa. Malo mo kaumai ki he tau porokalama, wheo whaaki a kakao. Lolo te kawa whinau, la tau mua, Kathleen Tupac. Ma ato ai whamalo uia ko mo whiekau mai mo ki maua i he ho ataani. Ki he tau porokalama, tā whasi ko ia pe koe kau hiwa, taleniti hiwa ko ia kau tonga pe i tongani whok pa pehe whoki ki muri. Ko whetatar whewhia whoki heni a Siskakala, ko Quantalina Leshen, ko ato e tartar whewhia homo ulawa o kau mai ki tau porokalama. Ko le te ofo koe ni o ku ata ia ki tua. Ke ngahi kautaha pehe ke ngai bisnisi pe ko hataha pe ku iai hane whahinga taleniti. Ikai ko hiwa pe. Lava pe ke kau ki ai. Ko hape ho taleniti uke lava. Kau lalanga ko atoko taha ngahi kie, ko atoko taha tātiki. Whahinga taleniti pe. O ku lava pe he ele tio koe ni o whamafola ki tua homo taleniti. Ata pe le tio koe ni ke ngahi bisnisi pe ke ngai kautaha e ngai whahinga tuwaki po ka whahinga porokalama pe mo lava muwhie mau ke host i he porokalama i he le tio koe ni o ku lava lelei pe moia. Ka tau whoki moa ke he tau ngahi whasi ko kolehen ke he DJ ke ne tae mai mua whasoko aia koe alamuhu e toa o ku hiwa ia tue he kau hiwa me Nusila. Koe ta servita te utuko angi ki ai kene tuku ia te ngahi whasiko ia ka mo share te tau porokalama whakawhi i mai ki nau tolu ke tau kau whakataha i he hoatani. Juniorine pehe kia Maria Taufa na kau me tatu i e hoatani. Tau share te tau porokalama, la wheni mea ki ngā tō tau kau e taha e mua whasiko ia o hoatani. Malo mo kamay kita po kalaman mo at ka mo share kita po kalaman at ako kinakaw kita po kalaman mo at share kaya ako kinakaw kita
whiwhia whakatahe e whasi koia Pilipili te tama ki ko tong mea mai ki he whasi koia ala muho e toa. Mono hiwa ia tu koia he kauta mea me New Zealand ko e ta Sarita. Ko matatal whiwhia hene linta sentila whimoe hala. Maloho kau mai mo ki mautolu i he hoatani ki he tau polo kalama he hoatani. Pea mo kātaki shea te tau polo kalama whakawhi mai a ki nautolu. Ke tau kau whakataha. Ko apongpong whoki a hopule lulu ia o tonga tapuni, o tonga ni. O ku whakahoko ai e polokalama he walaiwi ko ia me he letio ko e ni te vitamahe pehe kia sao siwaka. I he taimi tolu ia a tonga ni. O ku whakahoko ai e polokalama hei walaiwi koe ni te vitamahe pehe kia sao siwaka. Ko le atu ke mukau whakataha mai mo ki mautolu, e polokalama ko ia apongpong ia. E taimi tolu a tonga ni, ke tau kau whakataha. O mai mo munga heli koe si, ki he ongo tangata ko ia apongpong ia, ke nalawa o hiwa ia tupe ka mousi o mai ki ai. Ko e tau whasi hoko, o ku o atu e he toko taha ko ia ko Richard Parker, o kune hiwa ia tu ea e mausa siamane. Ko e haamoa ni ko ngā tonga, ka kune lawa le reipe o hiwa whakatonga ko ia tene hiwa ia tu e mausa siamane. Kataki ka musea te tau polo kalama. Ua tēnei whamaloka ki mautolu ia ko mou kei kau mai mo ki mautolu i he tau polo kalama ko ia he hoa tāni. O ku hangi ko mea ko nau lawe kia ane nai ko a pongpongi ko polo kalama ia ko ni te vitamahe pehe kia sao siwaka ko ina hiwa laiwi. Tā laiwi a pongpongi he taimi tolu a tonga ni. Ke mou kau mai ki ai taki mai o mou maheni, taki mai mo whaamiri, taki mai mo o whaanga. Ke tau kau whakataha i he polokalama ko ia a pongpongi. Pea hange pe ko mea na ulawe ki ai ane nai ko le te oni o a taha pe ki ha whahinga taha pe ku ia hane tale niti. Pe ha whahinga tale niti pe. Pe he pe ki he ngahi kautaha pe he ki he ngahi bisnisi o kunau fie tuaki e nau bisnisi mo e nau kautaha i he le te oni o kulawa le rei pe moia. Ko mou whetu utaki mai pe. Kai lawa ke whakahoko no tuaki o mou ngahi bisnisi pe he ke mou kautaha. Tatari whewhia whoki hene a whiana na wamanu pe he ki a lolo o whaholu o taritari lele ki mou tolu hono kotoa i he tau polokalama koe hoa tāni. Ka koe tau whasi hoko o ku atua me he kapena koe tukake mai koe kauta mea whoki eni o ku iai ai kautonga o kunau kau i he kauta mea koe ni ai a ko tiwaini pe he ki a wate
koe kauta mea I loa eni meifu o loa pe. Ka ku nau nofo Hawaii, ka ku to'o mai e nau hiva, ke lawa ke kauia he tau polo kalama I he hoa tāni. Ka mousea te tau polo kalama, koe hae lai taha mousea mo whakawhe, ke nau kau mai ki he tau polo kalama he hoa tāni. Maria Taufa, ka takto e tartari pe fo kuesi mahana toki mau ke wikau, kau toki watu. Ato e pea e whakamalo o hea ko mo kau mai ki he tau polo kalama he hoa tāni. O kuhe ki whanongonongo ia heni, ne au taki mai ki whanongonongo heni, ko e ki to waka ko ia e tonga high school, kalase ta hiwa hiwa ta, ke hiwa hiwa ono, o ku whakahoko e nau ki hulo hula, ki he noti rupi, he whiawhitu apule lulu ia o weekendi. Ko ki whanongonongo ia na e toki au taki ni mai, ke whakahoko atu ko ki nau tolu ko, o nau manako ki he hula hula night kalapu, siau si waka moi otu, whakawhe ia tu ki moi tolu, ki he noti rupi, he whiawhitu apule lulu. Aki nau tolu pe awe la polo. Pea mo tikite, o kuloltonga awe la polo, koko ke whi mau tikite, ka taki ki whakarea mai pe I he tau polo kalama o tala mai, ko hai o whi mau tikite, mo tikite e whiha ka e lawa hano tiri watu. Ko ki whanongonongo pe ia. Ka tau whok mai ki he tau polo kalama, ko mouto ki mea mai ia ki he kauhiwa ko ia ai ka pena, ka hangepeko mea nau lawe kia ene nai, he kai tuku hono whakaongo atu ai le tioni, aki nau tolu nau whie mau ke whakahoko hanau tuaki, peko hanau polo kalama, peko e whakari ari hanau whahinga tale niti, lawa le reipe I he le tiogo ni o whakahoko ai ngahi whatongia ko ia. Pea koe kamata eni ai lele ai whangaki I polo kalama me he le tioni, ko hono poupoi, pe ko hono tuaki atu e ngahi tale niti o ku lawa ke mau e hataha, o lawa pe ke whakahoko atu ia me he le tioni. Ka Ia Maria Taufa ko eni ku o sitala o mu whanongonongo na e o mai, pea o ku iai mo kau whie mau tikite, teu tuku anga peka ki nau tolu ke nau hanga tonu atu pe o whakatau mai tikite me a koe, pe ko hataha pe ho mouto uako, ka tak whetu taki ki ho mouto uako, ke o hake e nau whika telefoni ka aluatu ka whie mau tikite. Ka tau hokat ke tau whasioko, ko e whasi koe ni, ko e ofa mo o ni, pe ko e true love. Me he takotaha ko ia, me he kauhiwa ko ia, ko Scopy, me I New Zealand. Montalina Russian, kata ki kosia oku. Na kalapu pia honologi mubiki.
ali ki pa o kala pe no lo. Mana tu moe ofa. Love me, baby, like I love you. Be with me, would you care for me? Mama, hear your sigh, wants to be free. I know that I can make you love me. Eko koepe ahoku ofaanga. Be with me, would you care for me? Mama, hear your sigh, wants to be free. I know that I can make you love me. Eko koepe ahoku ofaanga. Oh, famo oni, mana tu moe ofa. Tell me, baby, that you still care for me. Oh, famo oni, mana tu moe ofa. Love me, baby, like I love you. Sa si ko ko si ta ko ma mo siya ta ko ka. Mana tu moe ofa. Tell me, baby, that you still care for me. Ka si hoy Oh, famo oni, ta ko ka ma no mana ta. tu moe ofa. Siya te ta ko Love me, ma. baby, like I love you. O te pe fa malo ia ko mo kau mai mo ki mau tolu i he polo kalama ko ia e ho atani pe o ku atu ai tari fia ka ki mo tolu o ngā ko mo kau mai ki e tau polo kalama. O ku ko ki polo kalama ni ko no toki kamata e no whakarere pe o ku whakanganga pe ke whakarere a ki polo kalama ni i he tusi te o wike kotoa pe. Ka ko ho kau mai mo e ku kau atu te tau lava whakahoko ha polo kalama whaofa ofa i hono shea e tau polo kalama mo whakaafe mai ki he tau polo kalama. O ku mau whaamoange pe o ku tokoni atu ai ngahi whasi ko ia o ku mau o atu ki ho mo ngā ue o ku whakahoko i he futaimi a funi. Ko tongani i he ahoni o ku laa pe ka o ku ki matamata uha pe o ku fu ea vela au pito. Ka ku whaamo pe o ku iaha tokoni atu ai ngahi whasi ko ia o ku lava ke teu i atu ki ho mo ngahi ngā ue ko ia o whakahoko me api. Sa osi ofa pe ke mua ho o fō. Pea whakawawe hono whakahoko ho o fō, ka ke kau mai mo ki mautolu ki e tau polo kalamahe ho atani. Ko e tau whasi hoko o atu ia me tō taha ko ia ko Cheikula, ko e paku e tārea. Ka koe foi whasi koe ni, koe foi whasi wholoa pe ni, ka kuto e hiwa i mai e tō taha koe ni, i he ki i ongo kehe, ku whaamu pe e tokoni atu ki whasini, kia ki nau tolu ko ia o ku nau lotonga whakahoko nau ngahi whatongia hei haoni pe kia rinta sentila whirimoihala. Whaamu pe e aonga atu e whasi mo tokoni atu ki he ngahi ngāue ko ia fuesia mai mei api. Tatarere whaka Alexanita nā paa, malo e kau mai.
Toi toi ke oa e ilo, si i tō atu maha kula tō. Kua maae e aho ata, ori a ki ta mai whakamai. Ma whamalo atu ia ko mo ke kau mai mo ki mautolu i he polokalama he o atani. Pea koutui pe ku ia i toko lahi a ki mautolu ku mo keife mo e kine whai ngahi ngā ue kehe oe aho ka aipe mo malolo. A ki tai malolo, relax, a ki whanongo fast kai tok hoko a te tau polokalama fō. Hange ko se aosi waka. Ka oku mawha malofo ko ia ko mo kei nofo i mai e tau polokalama. Oku ia e tari whiawhia ki mautolu nei toki kau mai. Oku wata tari whiawhia ka ki nau tolu koe nei toki kau mai. Pea oka ke tukua e whakawhi. Kei whakawhi pe ki heni ihi koe au tu te eki ke nau kau. Ke nau kau mai ke tau whiawhia whakatah. Pea kui kai kovi ai whiri hoa. Lawa pe mo whiri hoa, lawa pe mo who, lawa pe mo ngahi ngā ue kehe. I tonga eki i he taimini ko osongo fulu ni me he tolu. Ko kei toe pe tau taimi, ke whakahoko e tau ki polokalama koe ni. Ko tau polokalama fuko ni ko no toki kamata eni. Pea uia e whakaamu, te tau kau whakataha i hono poupou i ki polokalamani, ia ne toe hoko ki he wike kahau. O whanganga ke whakarere ki polokalamani i he hoatatu si te kotoa pe, pea
wahto fuka e whakamanatu ko e pule lulu, pako a pongpong ia o ku polokalama ia te vitamahe pehe ki a seao siwaka. Whakahae o ngō tangatani o nā tareniti, i na hiwa, o no atuku atu ai ngahi hiwa, ke tau fia kotoa ai. Ko polokalama e o ngō tangatani o ku whakahoko ia i he ua, i he ua ho ata ia a pongpongi. Pule lulu ia atongani, tu site ia i Amerika. Pea moi aho moni te kotoa pe, o ku ata whakamanatu ai, o ku lele ai me polokalama ai reti o, tā laivi pe moia, ko e tangata koe ko pokatau o velata, o ku lele mai ne polokalama me Australia, me tā win. O ku ata whakaafe ke mu kau mai mu ki mautolu i he ngahi polokalama ko ia o ku whakahoko pe whakalele atu me he retioni. Ko e tau hiwa hoko, o ku toa atu pe ia me he tokataha koe ko toloa whiri moihala, ko e lose e kungo e tapu. O ku atu ia maa ki mautolu kotoa, tatar whiawhia e pea Dave Ana o whanoa sika, mahalomo a mu kei kau mai mo ki mautolu i he polokalama ko ia o e hoatani. Tatar whiawhia whoki hena Sisilia ki nia tu ile ila, o kune kau mo ki tautolu i he polokalama i he hoatani. Sisilia, o ku lava befiri hoa ka pau kei he ngāwe, disco ta ngutu pe mo whakahoko ai ngāwe. Guantarina Lashin, oku ata pea ke avela polo DJ. Moko amoa. Kama kita programa tata tefia tane tuyono Maria taufa fana ana atu pe afolola kai tu pe kita e taufasi
Tangi ko ke fie mari. O fatu enchela. Malo mo ke no foi me tau polokalama. Koe hange koia koe ngahi whasi koia ku tuku atu. Koe whamanatu atu pe. Ko ki nau tolu ko ni ku nau hiwa atu e ngahi hiwa ko ni. Koe tau whanau tonga pe eni. I tongani pe hefo ki muri ko nau mau whainga maari e ke nau nofo he ngahi whanua muri. Ka koe whanau tonga eni. Whanau tonga eni o ku nau mau ai tare ni tiki he hiwa. Pea oku whima upe ke tau poupou ia ki nau tolu i he ngahi tare ni tiko ia oku nau whakahoko. Atu ai tari whia mo kia Angela Lui oku o atu ai tari whia ho kau mai ke tau polokalama i he au ni. And yes, your mom is gorgeous. Oku tari whia foki aki mo tolu ko tau ape oku mo kei no fo i mai e tau polokalama. Koe e te uto o atu e pe ki whakamanatu ko ia me he ki hula ko ia ai to uako hiwataha hiwa ono ko ia ai tonga high school. O whakahoko e nau ki hula i he whiawhi tu a pule lulu o e wikendi. Tusi te pe ni pule lulu pe atu a pule lulu. Ko ki nau tolu ko ia oku amanaki pe oku whakaamu ke nau wau ki noti rupi. E whiawhi tu a pule lulu ia ko e ni ke kea uki ai. Si o tonu ai nā ke tala noa loi ki hataha. Ai wheitu uni, koe wheitu enu whakahoko ai hula ai to uako ko e ni. Pea ko ki nau tolu whie mau tikite, te mō mau ia mea Maria Taufa, oku kei toi lahi e ngahi tikite i he toko tahani, ke mau ha mō tikite. Ko tikite paanga pe nima, te mō alu ke matapaa o paanga hango fulu matapaa ia. Ko ia ku sayang ke mō whakatau ha mō tikite mea Maria Taufa, pe ko ana lui, ka mō lava o huu ki noti rupi he whiawhitu apule luluia. O ato ai pe whamanatu uia ko apongi, o ku polokalamai a te vitamahe pe kia Sao Sivaka i he taimi ua ho ataia koe a tongani o ku whahoko e na polokalama live music. Mo teu mai ki ai, moho mo ngahi whasi, ke hiwa ia tu e he ongo tangatani, ke mo whanongo i he leo o e ongo tangatani. Pea i ene pe te tau wakai e ke DJ e tau whasi hoko, ku o si mau mai DJ mai whasi hoko, ko e si iliri o hiwa ia tuia he e ta coconut trio. Ai tene tuku mai ma ki tau tolu i he taimi. Malo. Si iliri o a si eneno so
ke toko tahani. Ke ni hanga e ia ko pixo telefoni ke hange penga telefoni friendly. Malo. Kata dere ko kina makamay ngeni. Malo e kau mai ke tau programa. Malo mo ke nofo i mai tau polokalama i he hoa tāni pe au ku atu ai whamalo u ia ko mo kei tuku taimi ka mo kei nofo mai i he tau polokalama i he hoa tāni. Atu whaka e tata lelei se fohensen ku kai ke sola e toko tahani ki he letioni pa ko mo hawhainga taha pe e toko tahani ko toko taha ni oku kau mo ia i he tare niti o i hiwa. Pe kai ke sola e toko tahani ki hataha o ku mau atu ai tari whiwhia ke toko tahani. Pea atu whoki ai whamalo u ia ko mo kei no fo i mai tau polokalama pe o ku wanga whewhe ai whasi ku tuku atu me he letioni ka ku mau whakatawange pe o ku iai hane tokoni atu ki he ngahinga whawhatongia ko ia o whakahoko me api. Te tau kolosi lewa he ki he hiwa hono hoko o ku ko toko taha eni o ku ne i Australia i Darwin ko toko tahani o ku ne kau i he kau tare ni te hiwa me he letioni o ku ne live i maupe i he whiafmo ni te kotoa pe me Darwin Australia o ku tuku ai whainga marie ke toko tahani ke ne o mai whasihoko ma ki tau tolu ko whakatau o velata mo e Dark Moon. Kataka mo share te tau polokalama. Yep. Iya, Malakalama.
you're Mr. Love. All right. Malo kayaknya. Thank you all for turning up. We got an hour to enjoy some music. Sisi, malo mua. Okay. Yeah, fazendo assim, sim. We go to the dreams of life and live schemes, but they don't realize that love was sometimes brave. Dark moon, way up higher in the sky. Tell me why you miss the splendor. Yeah, dark moon. What is the cause your love with drugs? Is it because you're Mr. Love? Is it because you're Mr. Love? You're in the sky. Tell me why you're Mr. Love. Because your love drugs. Is it because you're Mr. Love? Alright. O kua atu ai pea e whamalo o ia ko mo kei nofo i mai tau polokalama. Pea kua atu ai kore whamole mole. Ka pau o ku motu atu e tau polokalama ko e tupu e mehene tueka. Ka whai e ngā ue ki ai ki ano whakarelei. Ka o kua atu ai kore whamole mole ka ki mo tolu. Ko e mahalo ku tātai pe taimi ke tau o se tau polokalama ka o ku o atu ai whakawhika ki mou tolu. Ke mou te kau mai pe mo ki mau tolu i he tusi te kahau i he polokalama tatau pe i hono whakawhiawhia i pe ko hono o atu ai ngahi whasi me he le te oni ke whakarelo a ki a ngahi whatongia ko iau whakahoko me api. Pea o ku atu ai whakawhika ki mou tolu ke mou te kau mai pe i he tusi te kahau ko i kamata ni lere tau ngahi polokalama. Pea o ku atu ai whakawhika ki mou tolu ke mou te kau mai pe mo ki mau tolu i he wike kahau. Ka ko a pongi o ku whakahoko ai live music ko ia a te vitamahe pe he ki a Siausi Waka ka ataki. I he a pongi e taimi wā atonga. Mo kau mai ki ai ke tau tisiko, tā ulu, whiri hoa, whiri whasi, mori kuesi i he hiwa ko ia e o ngō tangatani. Te tau hoko atu ke tau whasi hoko o ku o atu ia me he koe whasi ko ni koe ki kau hiwa pe i tongani. Ko tui pe mo o si ilo kotoa e kau hiwa koe ni tutu on the beach koe fo hiwa e ni o ku toi hiwa ia he o ngō tama koe ni. Pea o ku o maia ke tau whanongo ki ai i he hoatani. Pea kātaki. Ka mo share atu pa mo whakawhi atu ke tau polokalama o tatau pe i he polokalama koe ni. Polokalama a pongpongi. Moha toi polokalama pe e whakahoko atu me he retioni ke mo whakawhi pa mo share atu e tau polokalama. Ka tau alu tau tolu ke tau whasi hoko Someone You Love. Oh, someone you love, someone you love. Bomba Black Man, it's your boy DJ Sucker in the mix. Boom fire.
save me. This all or nothing really got away from driving me crazy. I need somebody to hear, somebody to know, somebody to have, somebody to hold. It's easy to say, but it's never the same. I guess I kinda like the way you numb all the pain. Now the day bleeds into nightfall, then you're not here to get me through it all. I let my guard down and then you pull the rug. I was getting kinda used to being someone you love. Now the day bleeds into nightfall, then you're not here to get me through it all. I let my guard down and then you pull the rug. I was getting kinda used to being someone you love. I'm going under and this time I feel there's no one to turn to. This all or nothing way of loving got me sleeping without you. I need somebody to know, somebody to hear, somebody to have, to know how it feels. It's easy to say, it's never the same. I guess I kinda like the way you help me escape. Now the day bleeds into nightfall, then you're not here to get me through it all. I let my guard down and then you pull the rug. I was getting kinda used to being someone you love. And I turn to close my eyes when it hurts sometimes. Fall into your arms. I'll be safe in your sound till I come back around. Now the day bleeds into nightfall, then you're not here to get me through it all. I let my guard down and then you pull the rug. I was getting kinda used to being someone you love. Now the day bleeds into nightfall, then you're not here to get me through it all. I let my guard down and then you pull the rug. I was getting kinda used to being someone you love. Ata whamalo loto honga mo ni ka ki mo tol ko ia mo ke no foi mai ta por kalama he ho atani pe a hange pe mo mea na lave ki ai ko le tioni ne popo i nga hitale niti o ki tau tolu a kakaitonga. Hape tale niti kulawa ki tau mau pe ko hiwa pe ko lalanga. Hafa hinga tale niti pe o ku lawa ke mau popo i pe a ku whakaafe atu. Ka pau ku ke fie mau ke hau o whakaari ho tale niti i he le tio o ku lawa le leipe ke mau toko ni atu ki hono whakaari ho o tale niti i he le tio. I ka ingata pe ai ke ngahi pisnisi pe ke ngahi kautaha ka ku mauloto ke tuuaki ho mo ngahi pisnisi pe he ki ho mo kautaha o ku mau lava le leipe o whakahoko e tuuaki me he le tioni. Ko iai o ku ato e whakaawhika ki mou tolu, ke mou kau join in ki he le tio, ka pau o ku te eki ke kau ki he kulupu pe koe le tio koe ni, alupe o kumi ai Unique Radio Group. O join in ki ai te ke lava lewa mamata ki he ngahi polokalama ko toa pe o whakahoko atu me he le tio. Ku ta alo mai tau taimi pe a koutu pe ko tau fast whakaosi eni te tau hoko atu ki ai ka kimu aia. O atu ai pe ai whakamanatu uhia koe polokalama ko ia a te vitamahe pe he ki hasa osi waka ko ia a pongpongi e na live music o whakahoko ia a pongpongi a hapule lulu o tongani he taimi ua ko ia a tongani. O atu ai pe me whakamanatu ai whanongonongo hula ko ia ai touako hiwa taha hiwa ono ko ia e tonga high school o whakahoko ia ki Noti Rupi i he whiawhitu a pule lulu ia o i wikeni. Pea ko ki nautolu ko ia ku whia mauti ki te kātaki o whetu utaki mai peka te au pe ko Maria Taufa ke o atu hao tiki te o pangani mai tiki te. Pea ka pau te ke tok alko hu he matapa te nau chacha te nautolu ia paanga hongo fulu. Ko ia ai ku sayang ke hao whakatau hao tiki te mea te au pe ko Maria Taufa ke paangani mai te tiki te.
o ko atu foki mo e whakamanatu uhia ko e whiawhi mōni te kotoa pē, o whakahoko ai e Polokalama live music ko ia a Pokatau o Welata me Darwin, Australia, o whakahoko ia i he whiawhi mōni te kotoa pē, pēa mo e tūsi te kotoa pē, ka matāni he ahoni, ai ki Polokalama ko e ni, o ku whaamoange pē te mōkau mai ke tau kau whakataha i he whiawhi tūsi te kotoa pē, i he Polokalama, e tatau pē mo e Polokalama ko e ulo tonga whakalele atu i he taimini. Ka tau wakai ki he tau whasi whakaosi, poko tau whasi tāpuni ko ia ke tau ki Polokalama he o atani, o ku atua me tangata hiwa iloa ko ia ko te vitamahe, tene hanga e ia o tuku i tau tolu ki he tau whasi whakaosi. Malo au pito. Ka swaka, tau fefo ka whiri hahoa.
tau te ai koe he toku tō mui mai ki tau pōkalama. Koe mo sis kakala mo toku mai te mua e pas whakaosi. Tau te ai mama whaki mua. E mtaria tu mehe West End. Nga mukau mai ki he pōkalama koe ahoni o ku atu e whakamalola me he whine motu ani pehe ki he ku tamasi DJ ho mo lava mai ki tau pōkalama he ahon whakaamoange pēna lava o ke mō whiawhia mo tokone atu anga he whasiko ia na lava ke o atu pe a whawhe atu ki mō tolu i he taimi tatau pe i he wike kahau e tau pōkalama ko ia e whakahoko malo tua o whātu.